está muy desordenada. ¡Ayúdame! ¡Necesito ayuda! ¡Ayúdame, por favor! ¿Puedo ayudarte? Alguien huele mal. Añadamos un poco de magia. ¡Wow! ¡La magia real! ¡Wow! Es tan lindo. Gracias, Alex. De nada. ¡Hola! Mi bebé quiere comer. Tengo tanta hambre. Te quiero mucho. Oh, yes. Shh, mi bebé quiere dormir. Me gusta mucho la gimnasia. Déjame mostrarte mis cosas. Oh, yes. Solo mira esta pelota. Déjame mostrar lo que puedo hacer con ella. Necesito ayuda. ¡Ayúdame! ¡Ayúdame! ¡Oh, no! ¡Alguien necesita ayuda! ¡Let's go! Te ayudaré, hermana. Y una gotita de magia. ¡Es magia! ¡Wow! ¡Qué pelota roja tan grande! Dasha, necesito tu ayuda. ¡Claro! Dasha, muchas gracias. De nada, hermana. Esta pelota es muy grande para la gimnasia. Mejor juguemos con ella. Estos dinosaurios son muy pequeños. No, tienes que crecer. Vamos a descubrir qué hay en el estante. ¡Ajá! Eres demasiado pequeño. Me gustaría tener uno realmente grande. ¡Ayuda! ¡Ayuda! ¿Me ayudas? ¡Oh, no! ¡Alguien necesita mi ayuda! ¡Oh, yes! Estoy aquí para ayudarte. ¿Qué? ¡Hagámoslo juntas! ¡Let's go! ¡Oh, yes! Y una gotita de magia. ¿Qué? No puedo creer lo que veo. Veamos qué hay adentro. Déjenme revisar mi dinosaurio. ¡Ah! ¡Eso es demasiado grande! Este dinosaurio es justo lo que necesito. ¡Wow! ¡Tantos carros! Quiero hacer una prueba de manejo. No, este es para niños. Oh, no, este también es para niños. Estos carros son muy pequeños. Necesito un carro grande, grande de verdad. ¡Ayuda! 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 ¿Ah? ¿Alguien necesita ayuda? ¡Oh, yes!
Estoy aquí para ayudarte, Iván. ¿Qué es esto? Es hora de la magia, hermano. ¿Ah? Necesitamos añadir una gotita de magia. Una cápsula no es suficiente. Necesito un carro grande. De acuerdo. Well done. Espera. 2 cápsulas no son suficientes. Necesito un carro muy, muy grande. ¿Estás seguro? 100% seguro. ¡Oh no! ¿Dónde está mi carro? ¿Cómo lo detenemos? ¡No lo sé! ¡Ayuda! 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 ¡Cuidado! Uy, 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 uy. ¡Ayuda! ¡Ayuda! Pasó, María. Hay slime pegado en mi cabello. Steffi, ayúdame, por favor. No te preocupes, María. Sé qué hacer. Ten cuidado. Gracias, Steffi. De nada, María. ¿Qué has hecho aquí? Upsi. Steffi, ¿puedes ir al mercado, por favor? Compra algunas frutas. Claro, papá. Seré rápida. María, pero tú tienes que limpiar todo este desorden. Vamos a ver qué necesito comprar. ¿Oh? Vamos a ver. Estábamos jugando con globos de agua, pero estalló. No se preocupen, chicos. Les ayudaré. Sé qué hacer. Muchas gracias, Steffi. De nada. Vamos a pagar por el estacionamiento de mi coche. ¿Qué es esto? ¿Qué le pasó a mi coche? ¿Qué pasó, Dasha? Esto pasó. No te preocupes, Dasha. Te ayudaré. Está bien, hagámoslo. Hagámosle un corte de cabello a tu coche. Wow. Gracias, Steffi. Siempre feliz de ayudar. ¿Qué es eso? Vamos a revisar mi coche. Genial. Ahora todas mis bananas se han ido. Hola, necesito comprar algunas frutas. Está bien. Muchas gracias. De nada. Ups. Gracias, Steffi. Adiós. Oye, no puedes tirar basura aquí. ¿Me escuchas, mono? Oye, tú, detente. Hola, habla la policía. ¿Cómo puedo ayudarte? Me robaron la canasta. Llegaré en un minuto. ¡Alto, policía! Tú nunca me atraparás.
Voy por ti. ¡Oh, no! ¡Está vacío! ¿Qué? ¿Esto es para mí? Sí, tú ayudas a todos. Gracias. Siempre sé amable con los demás y nunca esperes nada a cambio. ¡Wow! Quiero montarme en eso. ¡Yo primero! Yo primero. Esperen, mejor juguemos un juego para poder decidir el orden. ¡Yo primero! Seguridad es primero. ¿Ahí? Ok, vámonos. ¿Estás bien? Lugar perfecto para un picnic. ¡Wow! ¡Juguemos! ¡Pastel! No es comida, es slime. ¡Qué hamburguesa tan deliciosa! Sí, ¿qué es esto? ¡Ah! ¡Toma esto! ¡Alguien, ayúdeme! ¿Qué es esto? ¿Ah? Hola. Hola. Me gusta este lugar. Juguemos. Panqueques no son de verdad. ¡Oh, no! ¡Oh! ¿Dónde está mi canasta ahora? ¡Mi turno! Muéstrame. ¡Excelente! Creo que este es un gran lugar para un picnic. Esto no es jugo, es un juguete. Estaba tan sediento. Esto es tan relajante. ¡Guau! ¿Qué pasó? ¿Cómo encontraré mi canasta? Allí está mi canasta. Mi turno. ¡Ayúdenme! ¡Ayuda! Un esqueleto enorme me asustó y perdí mi canasta. ¿Qué? Chicos, imaginen que estaba lloviendo afuera y perdí mi canasta. Perdí mi canasta en la espuma. Es imposible, chicos. ¡No! Tengo mucha hambre ahora. ¡Oh! Puedo compartir con ustedes, chicos. Tengo mucha comida. ¡Vamos, sírvanse! ¡Wow! ¿Qué? ¡Esto es una broma!
¡Esta es comida falsa! Vengan conmigo y tengamos un picnic de verdad. ¡Yay! ¡Tada! Mira ese lugar. Es un buen lugar, pero no tenemos comida para el picnic. No te preocupes, tengo mucha comida. Gracias. Eso es genial, Dasha. Espero que esta vez no sea comida falsa. ¡Vámonos! ¡Wow! Vamos a dibujar un dinosaurio gigante. No, 100 dinosaurios. No, mejor dibujemos 100 flores. No, mejor dibujemos... ¡Atención! Hoy yo pongo las reglas. Hoy jugaremos a quién dibuja el mejor desafío. Tendrán que dibujar 3 objetos diferentes. El que lo haga mejor recibirá un premio. Comencemos la primera ronda. ¡Quiero esto! ¿Listos? ¿Preparados? Ya. No, tengo una mejor idea. ¿Qué fue eso? Estás haciendo trampa, María. Quiero ganar este juguete. Necesito más color violeta. ¿Dónde está mi morado? Dije, ¿dónde está mi tiza violeta? No es un problema, sé qué hacer. Azul más rojo da violeta. Aún no es suficiente. Necesito más violeta. Se acabó el tiempo. Ajá. Iván, te has pasado. Buen trabajo, Alice. ¡Wow! Escuchen, niños, es hora de la segunda ronda. ¡Wow! ¡Vamos allá! Quiero mucho este flamenco. ¡No! ¡Oh no! Está arruinado. ¿Qué debo hacer ahora? En realidad tengo una idea. Espera, aún no está listo. Solo... Está bien, te mostraré. ¡Tarán! Solo no se lo digas a ellos. Quiero mucho este flamenco. ¿Pero qué debo hacer? Creo que sé qué hacer.
Se acabó el tiempo. Muéstreme sus dibujos. Muy bien, Alice, pero no veo el flamenco. Iván, fantástico. No se parece a una paleta. Ya veremos, ya veremos. Y el ganador es Iván. ¡Sí! Espera un segundo. Oh no, este flamenco quiere irse con María. Esto fue injusto. La próxima vez seguramente ganaré. Bueno, es hora de la tercera ronda. Bueno, tengo que irme. ¿Qué? Aún no hemos terminado. Oye, Dasha, ¿a dónde vas? ¡Sorpresa! De acuerdo, continuemos. De acuerdo, pero ¿dónde está nuestro premio? Está aquí. ¡Wow! Quiero tanto esto. Tienes que colorear de azul, pero con los ojos vendados. ¡Vamos allá! ¿Dónde está el azul? ¡Oh no! ¡No puedo ver nada! Supongo que es azul. Está tan oscuro con estas máscaras que no puedo ver nada. Supongo que esto es azul. Bueno. Definitivamente es azul. ¡Se acabó el tiempo! ¡Quítense todas las máscaras! Oh, elegí el color equivocado, pero está bien. Todavía me encanta porque el morado es mi color favorito. Elegí rojo, pero no azul. Pero el rojo es mi color favorito. Sí, por fin. Elegí el color azul correcto y es mi color favorito. ¡Felicidades, Iván! Puedes llevarte el premio. ¡Wow! Nunca tengas miedo de mostrar tu creatividad. Y cualquier creación es una obra de arte. Alex, ¿qué te dije que usé? Necesito abrir la puerta. No deberías abrir la puerta a desconocidos. ¿Ah? ¡Wow! ¡Es miércoles! Hola, entrega de caja secreta. ¡Ah! No te asustes, es mi mascota. Papi, ¿puedes dejar entrar a miércoles? Quiero jugar con su araña. ¡No! ¡La araña da mucho miedo!
pero realmente quiero jugar. No way. ¿Qué fue eso? No, no, no. Alex, no. Huh? Hola, delivery de caja secreta. Una flor hermosa. ¡Guau! ¡Una flor tan peligrosa! No es peligrosa, solo está un poco asustada. Intenta acariciarla. Papá, quiero jugar con ella. No, esta flor es demasiado peligrosa. No, no lo es. Huh? Alex, no puedes abrir la puerta a desconocidos. Huh? Huh? Entrega de caja secreta. Bonita casa. ¿Puedo quedarme? Creo que no. Buena respuesta. Adiós. Okay. Vamos a intentar después de la varita de Superman. 1, 2, 3, 4, 5. ¡Wow! ¡Funciona! ¿Quién está ahí? Tengo que abrir la puerta. Alex, ¿no recuerdas lo que te dije? No abras la puerta a desconocidos. Huh? Entrega de caja secreta. Wow. Fantastic. Gracias por el regalo, pero no puedes. Sí, adiós. Okay. Adiós. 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 Vamos a ver qué puede hacer esto. Esto es un cine. No es divertido estar solo. Voy a llamar a un amigo. Chicos, miren, es el lugar perfecto para un cine. Bueno, chicos, vamos a decorar este lugar. Primero, necesitamos decorar las piscinas. Voy a hacer mi piscina a mi estilo. Perfecto. Esta es la mía. Okay. Buena. Debes usar verde. ¡Oh, genial! No soy fan de colores brillantes, tengo mi propio estilo. Y mi querido amigo. La combinación perfecta de negro. Todo está listo para la película.
¡Alex! ¿Qué te dije? ¡Ups! No abrir la puerta a desconocidos.